Muja Hijaz ini sudah atas nama Nahdlatul Ulama. Surat yang dibawa oleh Kiai Wahab kepada Raja Saudi juga sudah atas nama Nahdlatul Ulama. Berangkat ke Jeddah diterima oleh Raja Abdul Aziz, menyampaikan salam umat Islam seluruh negeri Jawa dan memohon satu, para tamu Allah baik yang umroh maupun yang haji selama berada di Mekah, Madinah, Jeddah diberi kebebasan beribadah sesuai dengan mazhabnya masing-masing. Yang kedua, imam dan khotib Masjidil Haramain digilir. Misalkan satu minggu ini bermadzhab Hanafi, minggu depan mazhab Maliki, minggu depan mazhab Syafi'i, minggunya lagi mazhab Hambali. هناك بعض الأشخاص في إنترنت في ماليزيا الآن بدأ يعني يتكلم عن موضوع صلاة رئيس الوزراء وصلاة يعني الجمعة بالأمس أمام الإمام يعني من مكة الإمام الوهابي، قالوا لا يصح. فهل يمكن الشيخ يبين هذا الوضع؟ ليس هناك شيء اسمه وهابي، هذا لا نعرفه ولا يعرف في الإسلام شيء. نحن عندنا القرآن والسنة، وعندنا الإمام أحمد، الإمام الشافعي، الإمام مالك، الإمام أبي حنيفة، هؤلاء هم علماء الإسلام. والإمام محمد بن عبد الوهاب لم يأتي بشيء جديد، إنما أتى بما كان عند الأئمة السابقين من الكتاب والسنة، من القرآن والسنة. فليس هناك شيء اسمه وهابي، هذا خطأ وأمر لا يوجد أصلا. ولذلك صلاة رئيس الوزراء ورأي أنا هو من السنة وأنا من أهل السنة وكلنا سواء الحمد لله. الحمد لله. بطريق واحد. طريق واحد. Okey, Syekh berkata sesungguhnya tidak ada istilah pun dalam Islam yang bernama Wahabi. Tidak ada istilah pun. Ia satu pengistilahan yang disalahgunakan. Dan sesungguhnya kalau kita merujuk kembali, Saudi sendiri mereka mempraktikkan mazhab Hambali. Imam Ahmad di kalangan ahli sunnah, Imam Syafi'i di kalangan ahli sunnah, dan imam-imam yang lain juga daripada kalangan ahli sunnah. Maka sebenarnya tidak ada satu perkara yang baru pun, kesemuanya berasaskan Al-Quran dan As-Sunnah. Itu pegangan kerajaan Arab Saudi, bahkan pegangan dan pendirian Syekh sendiri. Dan Al-Imam ataupun Al-Syekh Muhammad bin Abdul Wahab yang disandarkan kepadanya perkataan Wahabi itu tidak mendatangkan perkara-perkara yang baru pun. Sebaliknya apa yang didatangkan berasaskan Al-Quran dan As-Sunnah. Maka itu yang menjadi rujukan dan sandaran asas. Adapun Wahabi itu merupakan satu hal yang tidak benar. Dan salat Jumaat semalam Perdana Menteri di belakang Syekh dan sebagainya, Syekh ahli sunnah, Perdana Menteri ahli sunnah, dan kita semua adalah ahli sunnah. Nah, mungkin Syekh عندك تعليقات؟ بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اتبع هداه أما بعد. فالأصل أن أمة الإسلام أمة واحدة، نبيها واحد ودينها واحد، وجميع أهل السنة والجماعة يتبعون صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم ويقدرونهم ويقتدون بهم والتابعين ومن تبعهم، فالمصدر والمرجع إلى هؤلاء. وأما كل الأسماء التي حدثت بعد ذلك فهي من أسماء يصدق عليها ما نهى الله عز وجل عنه، ولا تنابزوا بالألقاب، وقوله تعالى ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا. وهذه الأمور إنما هي تفرح الشيطان الذي يئس أن يعبده المصلون، ولكن لم ييأس من التهريج بينهم. بل الذي ينبغي أن تترك هذه الأمور، وإن كان ثم خلافات فالمؤمنون بينهم من المشتركات ما يمكن أن يجتمعوا به ويتآلفوا ويقضوا على هذا الخلاف، ولا يعطوا خلافات فرعية أكبر من حجمها حتى تتسبب في تفتيت الأمة وتشتيت جهودها، وهم أحوج ما يكون إلى أن يتحدوا في هذا العالم ضد خصومهم وأعدائهم الذين يريدون لهم شرا. Syekh Lutfullah, profesor di Aqidah di Universiti Ummul Qura, menyentuh isu yang sama yang dibangkitkan tadi. Kata beliau, umat kita umat yang satu, agama kita satu, Nabi kita SAW satu, kita mengikut para sahabah radhiyallahu anhum ajma'in juga yang sama. Okey. Kemudian kata beliau, adapun yang didatangkan istilah-istilah, mustalahat ataupun terminologi
Seperti perkataan Wahabi ini satu perkataan baru yang tidak pernah ada dalam kamus dan diary kita. Dan beliau membacakan firman Allah Subhanahu wa taala, wala tanabazu bil alqab. Jangan kita menggelar orang dengan gelaran yang tidak baik. Dan juga beliau membacakan firman Allah, wala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu hukum. Jangan sama sekali kamu bercanggahan sesama kamu, ia akan menyebabkan kamu gagal dan hilang kekuatan kamu. Kemudian Syekh juga menyatakan bahawasanya ia merupakan kegembiraan bagi syaitan, yang mana syaitan ini sangat suka melihat perpecahan kaum muslimin. Saya membaca hadis Nabi SAW, inna syaitan qad ya'isa an yu'bada fi jaziratil Arab walakin tahrish bainahum. Syaitan ini dia dah bosan untuk menjadikan masyarakat Arab menyembahnya. Apa yang dia wujudkan sebagai ganti kepada perkara tersebut menjadikan masyarakat Arab itu berpecah belah. Begitu juga yang berlaku dalam konteks negara kita. Syaitan inginkan perpecahan berlaku di kalangan kaum muslimin. Sesungguhnya tak dinafikan, kata Syekh, berlaku kekhilafan. Ada benda-benda yang kita khilaf dalam masalah-masalah furu'. Tetapi di sana ada banyak perkara yang kita boleh sepakati. Khususnya dalam berhadapan dengan golongan-golongan yang jelas mereka ini musuh-musuh Islam. Maka sepatutnya kita fokus kepada perkara-perkara yang kita sepakati. Adapun perkara-perkara yang kita khilaf, kita berlapang dada dan saling menghormati antara satu dengan yang lain. Dalam beragama, nahnu la nata'abbadu bil mazhab. Kita tidak beribadah atas nama mazhab. Bukan bismil mazhab. Tapi nata'abbad wa na'budullaha bi ad-dalil Al-Qur'ani wa sunnah. Oleh karena itu, wasatiyah itu bisa menghargai semua mazhab. Mazhab apa saja, asalkan itu yang mendekati kepada Al-Quran dan Sunnah. Oleh karena itu, jangan kita fanatik hanya kepada satu mazhab. Bahwa sesungguhnya saya harus mazhabnya Syafi'i sampai mati dalam segala hal. Tidak ada orang yang sanggup seperti itu. Tidak ada yang mampu. Bahkan Imam Syafi'i sendiri punya qaulul qadim dan qaulul jadid. Berarti dia sendiri merubah mazhabnya. Nah, oleh karena itu, ingat apa yang dikatakan oleh Imam Malik rahimahullah. Kullu ra'yin atau kullu qaulin yuqbal wa yurad. Semua pendapat, semua perkataan, pandangan dalam beragama bisa diterima dan bisa juga ditolak. Illa sahibu hadzal qabr, kecuali pemilik kubur ini, sambil menunjuk kepada kuburnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa yang dilarangnya, apa yang diperintahkannya mesti kita percaya, imani dan amalkan. Tapi kalau pendapat mazhab, tengok dulu, apakah ini pendapat yang kuat yang mendekati pada kebenaran, ataukah ada pandangan yang lain? Karena ulama-ulama berikutnya mencoba untuk membahas. Oleh karena itu, ikhtilaf itu amrun waqi', itu realita, itu fakta dalam dan kenyataan dalam kehidupan kita. Lalu bagaimana caranya? Disinilah perlunya kita belajar. Disinilah terus kita harus menuntut ilmu. Seandainya kita mendapatkan pelajaran-pelajaran dari orang-orang yang memang itu bagian dari keahlian dia. Satu masalah yang ternyata dalam persoalan ini yang kuat adalah Imam Syafi'i, ikut. Tapi barangkali dalam masalah lain bisa saja yang kuat adalah pandangan Imam Ahmad. Apakah ketika kita mengikuti Imam Ahmad karena itu yang kuat, lalu berarti kita sedang merendahkan Imam Syafi'i? Tidak. Karena Imam Syafi'i sendiri juga mengatakan, kalau kalian menemukan pendapat yang sahih berbeda dengan saya, buang pendapat saya ke balik tembok tuh, jangan itu diikuti. Kalau memang menemukan ada pandangan yang lebih kuat. Oleh karena itu, imam mazhab mereka sendiri sebenarnya tidak menginginkan ada orang yang fanatik kepada diri dia. Karena fanatik hanya boleh kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Raditu bi
وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا